Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 25 May 2023. Okondedwa, mmawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu wonena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko ayi, mukakamirebe Mulungu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 10, phunziro lomaliza pa topic imeneyi, limene likuchokera pa Luka chapter number 23, ndime yake namba 50 mpaka 56, komanso Luka 24, ndime yake ya 36 mpaka 49. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero, pa Luka 23, ndime yake namba 50 mpaka 56, malemba akuti: Ndipo taonani, panali munthu wina wotchedwa Yosefe, mmodzi wa gulu loweruza, munthu wabwino ndi wolungama. Iye sanavomereze zimene anzake abwalo anagwirizana ndi kuchita. Iye ankachokera ku mudzi wa Arimateyu wa ku Yudeya, ndipo ankayembekezera ufumu wa Mulungu. Anapita kwa Pilato, iye anakapempha mtembo wa Yesu. Ndipo anawutsitsa, nawukulunga nsalu ya bafuta, nawuyika m'manda wosemedwa mwala, amene panalibe wina amene anayikidwamo. Linali tsiku lokonzekera, ndipo sabata linatsala pang'ono kuyamba. Amayi amene anabwera ndi Yesu kuchokera ku Galileya anatsata Yosefe, ndipo anaona manda ndi momwe mtembo wake anawuyikira. Kenaka anapita ku mudzi ndi kukakonza mafuta onunkhira, koma anapuma pa tsiku la sabata pomvera malamulo. Luka 24, ndime yake ya namba 36 mpaka ndime ya namba 49, mawu a Mulungu akuti, akufotokoza zimenezi, Yesu mwini wake anayimirira pakati pawo ndipo anati, "Mukhale ndi mtendere." Koma chifukwa choti anathedwa nzeru ndi kuchita mantha, ankaganiza kuti akuona mzukwa. Iye anawafunsa kuti, "Chifukwa chiyani mukuvutika? Chifukwa chiyani mukukayika mu mtima mwanu? Taonani manja wanga ndi mapazi wanga, ine ndine amene. Khudzeni kuti muone. Mzukwa ulibe mnofu ndi mafupa monga mukuonera ndili nazo." Iye ananena izi, anaonetsa manja ake ndi mapazi ake. Ndipo pamene iwo sanakhulupirirebe chifukwa cha chimwemwe ndi kudabwa, iye anawafunsa kuti, "Kodi muli ndi chakudya chilichonse pano?" Iwo anampatsa iye kachidutswa ka nsomba yophika. Iye anakatenga ndi kudya iwo akuona. Iye anawawuza kuti, "Izi ndi zimene ndinakuwuzani pamene ndinali nanu. Chilichonse chiyenera kukwaniritsidwa chimene chinalembedwa cha ine m'buku la malamulo a Mose, aneneri ndi Masalimo." Kenaka anawatsegula maganizo kuti azindikire malemba. Iye anawawuza kuti, "Izi ndi zimene zinalembedwa: Khristu adzazunzika ndipo adzauka kwa akufa tsiku lachitatu, ndipo kutembenuka mtima ndi kukhululukidwa kwa machimo zidzalalikidwa mu dzina lake kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira mu Yerusalemu. Inu ndinu mboni za zimenezi. Ine ndidzakutumizirani chimene Atate wanga analonjeza, koma khalani mu mzinda muno mpaka mutavekedwa mphamvu yochokera kumwamba." Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ngakhale kutha kwa zokoma sikukhala kwabwino, koma kumachitika ndithu. Ngakhale kusokonekera kwa zinthu kumabweretsa chitonzo, koma anthufe mdzikoli timayenera kudutsamo ndithu. Kamundimvetsa kani? Chingakhale kuti zokoma zimene timakhala nazo kapena kuziyembekezera zikati zatha, kutha kwa zokomazo, kutha kwa chimwemwe, kutha kwa zinthu zousangalatsa moyo wanu sikupangitsa kuti zinthu zikhalenso bwino. Aa, zimakhala zinthu zopweteka, si zabwino ayi, koma dziwani kuti mdzikoli zimachitika. Ichi muchivomereze kuti ngakhale si zabwino, koma zimachitika kuti ulendo wabwinobwino wa banja umatha kusokonekera. Utumiki wabwinobwino umatha kusokonekera. Pa ntchito mavuto amatha kupezeka. Mdziko zopweteka zimatha kupezeka. Munthu umatha kudwala. Zinthu zina zimene umaziyembekeza zidzakhala zabwino nthawi zonse siziyenda motero. Ngakhale izizi sizabwino kuti zizilichitikira, koma chilungamo chake nchakuti zimachitika ndithu. Moti inu nonse amene zikukuchitikirani kuti munali pabwino, nde zasinthika, zayamba kupwetekako mmoyowu, sikuti inuyo ndiye anthu olakwitsitsa kapena sizinafune zikuchitikireni. Mu dziko lapansi lino zimenezi zimachitika, zimachitika. Chidziwitso chimene chikuthandizeni kuti mupitirebe moyowo, kukhala moyo kuti hayi, sizinafunika zindichitikire ine, why me, Lord? Aa, zimachitika mdziko lino zimenezi. Kamundimva kaya kunena, ngakhale kusokonekera kwa zinthu kumabweretsa chitonzo. Vanthu amakuseka, vanthu amakunyoza, sudzionanso ngati munthu wa phindu. Koma izizi mdzikoli zimachitika ndithu. Udaziyamba bwino ndipo zimachitika bwino, vanthu amakutama, vanthu amakulemekeza, mwadzidzidzi zatembenukanso, zabwira doti, anthu ayamba kukuseka, ayamba kukunyoza, iwe suuonakonso chokoma mdzikoli, nkumageza kuti dziko landida. Aa, mu dziko lino zimachitika. Akumatu abusa, nzopatsa chitonzo zinthuzi. Inde, ngakhale zili zopatsa chitonzo, zochotsa ulemu, zoyipitsa mbiri, zosakoma kuzimva ndi kukhalamo, koma zimachitika ndithu. Ichi dziwani, zimachitika, zimachitika. Nchifukwa inuyo zikuchitikirani, and sinu nokhaso ayi, mdziko lino zimachitika. Kamundimvetsa kani? Koma na uthenga umene ndikupatseni mmawa wa lero, pamene tikumaliza phunziro limene takati kuphunzira kwa masiku ochulukirapo, pamene muli pakati pa chibalaliko, ziwuzeni kuti awawa si mathero anga ayi. Poti ndakakamira Mulungu, zabwino zina zidzandipeza Ambuyeyu akaonetsera ukulu wake pa ine. Aha, nkhani ndi imene. Ngakhale zoterezi zidakufikirani, zimakuonekerani monga pena mukudutsamo pano, mawu odziuza asakhale akuti Ambuye wanditaya. Mawu odziuza asakhale kuti ndilibenso ntchito. Mawu odziuza asakhale kuti inenso ndinaoneka bwino, ndine chinthu chonyasa. Mawu odziuza asakhale kuti ineyo basi ndatha. Aa, mawu odziuza akhale akuti awawa simathero anga. Pamene ndili pakatikati pa vuto ilili, sindiye kuti ine ndatha ayi. Pamene ndamkakamirabe Mulungu, pamene ndikuyendabe ndi Mulungu, zabwino zina zidzandipeza Mulungu ndamkakamirayi akaonetsa ukulu wake pa ine. Ndithu tidzaseka mawa. Ameni. Ndi chimene mungamadziuza chimenechi, ndi chimene mungamayendemo chimenechi, ndi uthenga umene mukhoza kumadziuza nokha. Musachite kudikira kuti wina akuwuzeni ayi, ndi zimene nokha nokha muyenera kumadziuza zimene. Ndi mmene muzionera nyengo yanuyo mmene. Sikuti mwatha ayi, sikuti zanu zayipitsidwa mpaka kalekale ayi. Popeza mwakakamira Mulungu, popeza mwayimabe ndi Ambuye, zabwino zina ziliko zimene iye adzaziona ndithu. Abusa, muyankhulirangi zimenezi? Abale amene ndinkadalira moyo wanga ine adanditulukamo, zilibe ntchito. Anthu amene ankandilemekeza amba kundinyoza, zilibe ntchito. Inu musadziuze kuti mwatha ayi. Mukudziwa chani? Nthawi zina Mulungu amalola kuti iwo amene akathandiza moyo wanu achoke, asakhalenso mbali imodzi ndi inuyo, kuti Mulungu adziwululirepo iye ndi wamphamvu amene sadalira munthu kuti akuthandizeni. Ameni. Musalire misonzi, imani ndi Ambuye amene akuthandizani. Dziwuzeni nthawi zonse kuti sindidathe ayi, zilipo zabwino zina. Alipo mapeji ena odabwitsa amene Mulungu awachite kopanda iwowo, kuti dzina lake la Yehova lilemekezekebe basi, kuti kutamanda kwathu kudzitamanda Mulungu. Kumbukani malemba anenetsa pena kuti zinthu zonse zithandizana kuchitira ubwino kwa iwo amene amkonda Mulungu. Amene kamundimvetsetsa okondedwa. Moti izi zinso zikuthandizira kuchitira ubwino moyo wanu, ngakhale lero lino sizikuoneka za phindu, ngakhale lero lino zingobweretsa misonzi, ngakhale lero lino sizikuoneka ngati zobalalika, koma Mulungu amene timpembedzayi chilipo chimene akuchita. Dziwuzeni mawu amenewa: "Sindidathe ine ayi, ayi." Ameni. Tandimvetsani okondedwa, nthawi zina zinthu zina zimafunika kuti zibalalike, ziwonongeke, zithe, kuti zipereke mpata kuchabwino china chimene Mulungu wakukonzerani. Mawuwa agwirani. Munyengo zina kumafunika kuti china chake chisokonekere ndithu, china chake chibalalike ndithu, china chake chithe ndithu, kuti chipereke mpata kuchabwino china chimene Ambuye adakukonzerani pamoyo. Mawuwa akhoza kukhala ovuta kuamvetsetsa, koma ndi mawu achilungamo, chifukwa nkosatheka kuti chachikulu ina chibwere pamene ichi chidakalipo. Aa, ichi chiloleni chisunthe kuti chabwinocho chibwere, chikhale ndi mpata odzakhazikika. Ndesi nthawi zonse kuti kuchoka kwa zinthu, kutha kwa zinthu, kusokonekera kwa zinthu, cholinga chake ndi kukudilizani, kukumalizani. Ayi, ayi, aa. Nthawi zina ndikokupereka mpata pa zokoma zina, kutsegula njira ina ya chimwemwe, kuti zinthu zifike pa climax. Pena zinafika, zina ziyambe zafa basi. Ameni. Ziyambe zatha basi. Mtengo umayamba kaye wachotola masamba wonse kuti atsopano amere, aphukirenso amene adzabwera ndi zipatso zokomanso kutsogoloko. Moti kuthothoka kwa masamba amene usuka mathero a mtengowo ayi, koma mpata ndi process yakubweretsa zatsopano zokoma zina kutsogoloko. Ndi mmenenso moyo nthawi zina umatha kuyendera. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerenga pa Luka chapter number 23, ndime yake number 50 mpaka 56. Yesu uja ankalalika, Yesu uja anali wotchuka, Yesu uja amachiritsa anthu amanthenda zosiyanasiyana, ziwanda sizimayima mnjira yake, amadzutsa akufa, amachulutsa zakudya anthu nkumadya. Okondedwa, anali wotchuka, oyankhula za nzeru. Amene uja zafikapo nthawi yakuti wagwidwa, wazunzika, walamulidwa aphedwe, ndipo wafadi, wafadi. Chopweteka, zokoma zonse zimene zimachitika zatha. Chinali chokhumudwitsa. Yesu uja mukuti amachiritsa anthu uja, inde, muti zatani? Amupha. Moti ndikuyankhula pano ndi maliro. Ife timayembekeza kuti ndiye Mesiya, ife timayembekeza kuti ndiye thandizo lathu, chifukwa panalibenso kena kalikonse pa iye komuvuta, nkana pa madzi amatha kuyenda ndi mapazi. Zatheka bwanji kuti iye wamphamvu amene amayankhula ndi mphepo ndi nyanja mpaka akafike pomwalira? Zatheka bwanji? Zinali zobalalitsa, koma inali njira yachipulumutso cha wanthu mdziko lapansi. Ameni. Ndikufanane kuti chana pakondedwa, nyengo zina zimaloledwa ndi kumwamba kuti chinthu chimene chimakhala ngati chipatsa ulemu, chitchukitsa, chipatsa chimwemwe, chiyambe ngati chatha, kuti chitsegule khomo la china chake chabwino. Ndiye maso anu akakhala kuti akungoyang'ana kuti ndidali wotere, ndidali wotere, ndidafunikira izi, zimenezi zokondedwa ndi zimene zikupangitseni kukhalabe odandaula. Pa nkhani ya Yesupa ankadandaula ndi wanthu, koma iye mwina amadziwa kuti ineyo kuti ndikafike poti ndiupereke moyo kwa wanthu, moyo wosatha, ndiyenera kuti ndizunzike, ndiyenera kuti nditsike pa ulemu ndili nawoku, kutchuka ndili nakoku, nditengedwe ngati munthu wopanda pake, kuti ndikafikire kuzabwino zina, kuti ndikafike pomangoyenda mdziko linoli pakhoma kungolowa. Ndinafunika ndiyambe kaye ndalawa chitonzo, ndayamba ndanyozeka, mpakana ndikalawe imfa, ndikatsitsiridwa m'manda, ndipo tsiku lachitatu ndidzaukanso kwa akufako. Ndayigonjetsa imfa. Yesu amadziwa, koma wanthu samatsimikiza chimenechi. Pamene Yesu anafa. Zonse zija zabwino, zonse zijazo zinatheratu. M'mitu mwa wanthu adatsimikiza sizidzachitikanso, chifukwa wozichita uja wafa, kulibenso, sadzaonekanso. Mwina timayembekeza kuti pamtanda paja akhoza kutsika, koma zakanika, wafika popuma komaliza, mpaka natu wamwalira, mpaka natu amutsitsa pa mtanda, akamuyika m'manda. Yesu zake zatha, kuganiza kwa wanthu, osadziwa tsiku lachitatu aukanso. Bwana, ndikuyankhula ndi wena pano ameneno anali nawo ulemerero, anali wotchuka, zimayenda, zimachitika bwino. Mbiri yawo ndikuifanitsa ndi Khristu Yesu, ndikumulalika pano payi, zulingana magawo ena kuti zonse zimene zinkachitika bwino kale, chimwemwe chimene anali nacho kale chidafika pakutha, ndipo anthu owaona ndi owadziwa ndi omboni zawo zakuti awa sadali chonchayi. Kale adali wanthu, kale amalemekezedwa, kale amanjoya, kale zidali bwino, koma ndikuyankhula pano zafika pokulukutika ndipo zatha. Uthenga tili nawo kwa inu mmawa wa lero, simudathe ayi, ayi. Pamene mwamkakamira Mulungu, zabwino zina ziliko kutsogolo. Monga zidachitika ndi Yesu, zikhoza kuchitikanso ndi moyo wanu. Ameni. Okondedwa, ndimati ningonena nyengo yonena kuti Yesu adadutsa moyo sinali nyengo yophweka, yakuti kumayitsatidwa ndi anthu 5000 akamayenda kwina kulikonse kumene wayenda, ndiye kuti kukhala chimpwirikiti cha wanthu, kukhala chigulu cha wanthu, kukhala moyo mmeneno anali the most wanted, kukhala moyo mmene anali the most popular, kukhala moyo mmene amapatsidwa ulemu kwambiri zedi, ndikutsika pamene paja ndikukafika ponena kuti mpaka na kumakhomedwa, kumayimbidwa mlandu, nkumazunzika ndi anthu amba, mpaka na kufika potsika pansi nkumakwapulidwa, kumafikapo mpaka na kunyamula mtanda, mpaka na kukakhomedwa pa mtanda phii, nkumasekedwa, nkumanyozeka, mpaka na kuphedwa, mpaka na kutsitsidwa ngati munthu wamba. Ndipo kufa kwake adafa ngati chimbalangondo, munthu opanda phindu ku dziko. Chinali cha manyazi to the maximum, koma inali process ya ulemerero wina, inali njira yokhayo ya chipulumutso cha munthu ku dziko lapansi. Adavomereza Yesu, ndidutse mu zimenezi ndithu, koma sikuti awa ndiye mathero anga ayi. Ndikufuna nene kuti chani, okondedwa? Zikhoza kutheka ndiyo kutsitsidwa, koma tikutsitsidwa, koma tikutsitsidwa, koma tikutsitsidwa, koma tikutonzedwa, kutonzedwa, kusekedwa, kunyozeka, kukafika ponena kuti palibenso chabwino chingaoneke, koma sizitanthauza kuti mpamene mwatherayi ayi. Ulikonso ulemerero wina, chilikonso cha mphamvu china. Chinsinsi chakuti mukafikire ku ulemerero winawo nachi: kakamirani Mulungu, chifukwa amene angakwanitse kukukweza nsoni, amene angakwanitse kusintha mbiri yanu, amene angakwanitse kubweretsanso chimwemwe pa nkhope yanu, si wina aliyense ayi, ndi Mulungu yekhayo, ndi Mulungu yekhayo. Okuti ndimandikambe nanu, zilipo nyengo zina zimene abale ndi abwenzi amathawa. Amene mukuwatenga ngati abwenzi anuwa lero lino, simudziwa zonse za mtima mwawo. Enanso munazo ngakhala amakuthandizani, koma sakufunani zabwino. Ine ndazionapo moyo zimenezi. Koma alipo Mulungu amene sakhumudwitsa, aliko Mulungu amene sataya wake, aliko Mulungu amene munyengo ina iliyonse amakwanitsa kuyenda nanu. Maganizo a anthu ambiri pakuona zina zake moyo wanu sizikuyenda monga kunayembekezereka, amalingalira na amati mwatha, zatha mwa inu, chabwino china sichidzaoneka. Koma musadziuze nawo mawu otero. Chinsinsi chanu chikhale pokakamira Ambuye. Mukakakamira Mulungu, ali ndi kuthekera, mwina nkuthekanso amene adzawathandize enawa mawa ninu nomwe. Adzabwera kwa inu kufunafuna thandizo pa moyo wanu, adzabwera ndi manyazi. Ameneyi ndiye Chauta. Mkakamireni, musadziuze kuti ndatelemu ndatha. Ayi, abusa, simukudziwa nyengo zanga zavula. Ndikukamba za Yesu pano amene nokutchuka kwake kudatha. Ndikukamba za Yesu pano amene mphamvu zake zakhe ngati zatsekedwa. Ndikukamba za Yesu pano amene no ulemerero wonse udakha ngati watsitsidwa. Ndikukamba za Yesu pano amene akhomedwa pa mtanda ngati chigawenga. Ndikukamba za Yesu pano amene adafika pakufa ndithu mpaka nakuyikidwa m'manda. Kodi zanuzo zikufika somene pangati? Zikufika sapa? Kodi zimatheka moyo muno kuona monga mukuzionamo? Koma no mistake iliponena kuti mukadziuza kuti ndatha. Mistake iliponena kuti muchoke kwa Mulungu, apo ndizikuvutanide. Koma ngati inuyo mudziuze mawu, "Sindidathe ine, ndili ndi Mulungu ine," ndipo monga malemba anenetsa, zinthu zonse zithandizana kuchita ubwino kwa okonda Mulungu, ineyo ndikumkonda Mulungu, ndipo nyengo iyi ikuthandizira kuchitira ubwino pa moyo wanga, ndipo Mulungu ali ndi kuthekera kochita zokoma pa ine, akachita zonse chake pa ine, moyo wanga usinthika ndipo ndimabe pamaso pake. Mukatero mudzapambana. Ameni. Mukatero mudzapambana. Ndawerengera mavesi amenewo kuti akuonetseni kuti no nyengo zina zimatha kutsika to the ground. Masomo a anthu amafika popukusa mutu nkutsimikiza kuti mwa inuyo ndi ZP basi, zabwino palibe, athana nanu, palibenso chimene chingachitike. Koma chinsinsi chilipo, kukakamirabe Ambuye basi. Nyengo zambiri anthu amati akafika pa mlingo oti sakukumana ndi zokoma, iwo amalekanso kupemphera. "Iyi ndili ndi zipsinjo ine, ndaleka kupemphera ine, kusala kudya ndasiya, bwanji mu zimenezi?" Pokamba izi amadzoza ngati iwo ndiye maduli mashasha, koma sadziwa kuti ndiye mbwerera mistake, chifukwa kusiyana ndi Ambuyeko ndiye mathero odi amenewo, koma kumkakamira Ambuye ndiye masitepe ena opita chitsogolo. Nchifukwa chake ndikunena mawu, push still, go forward, kankhanibe, chitambeni chimene kumwamba kuti musachoke pamaso pa Ambuye. Ena naine Mulungu amene, ameni. Pa Luka chapter number 24, Yesu wauka kwa kufa. Yesu wauka kwa kufa ndi kuuka kwake kwa mphamvu kwambiri. Number 1, wagonjetsa imfa. Zimaoneka ngati zake zatha. Mbiri imene imamveka m'masiku 3 inali yonena kuti Yesu wafa, koma pa tsiku lachitatu mbiri idayamba kusintha, idayamba kudabwitsanso anthu namati, "Yesu ujatu atakuti waukanso." Omupha amaganiza ngati wathana naye Yesu, osadziwa kuti ndi atchukirechukire. Okondedwa, chibalaliko chidapitirira. Anthu ena kuti, "Takumana naye ife, tamuona, tamugwira." Andi apapa Yesu akupezeka pakati pa anthu ndikudzionetsa. Zitseko zili zotseka, iye walowabe. Ulemerero wafika pa chimndeyinde. Akuti, "Musachite mantha, okondedwa, ndine. Ndidakuwuzani paja, manja anga ndi awo." Omuona osakhulupirira. Yehova akachita ndi moyo wanu, amene amakudziwani dzana, amene amakuonetsani, sadzakhulupirira ndi zazikulu zodabwitsa zimene Chauta amene tikumtumikira pano akhoza kuchita ndi moyo wanu, kukuchotsani ku zero kukakeni ku hero. Amene ndi Ambuye, mkakamireni, musamtaye. Amene amagonjetsa imfa, amaveka ulemerero. Okondedwa, ophunzira wake a Yesu mpaka nakukanika kuti akhulupirire. Yesu akuti, "Ndikhudzeni, ndineyo." Osakhulupirirabe ndi chimwemwe aya. "Koma muli ndinudi mukezera lili muja?" "Iyi ndinedi. Kodi muli nchakudya? Patseni." Ndikudya somba pamaso pawo kuti, "Ah, munthudi, munthu ndemwe ujadi uyu." Au, "Ndine, ndine." Okondedwa, ndi nyengo yachimwemwe kutsogolo kwanu imene wena amene akukuona lero sadzakhulupirira kuti ndinuyo ayi. Okondedwa, amene samakudziwani adzabe kukudziwani. Wachita ndani? Ndi Ambuye. Mkakamireni Mulungu amene wena adayika ma 6 inches kukhomerera kukhomera kuti inuyo palibe pena paliponse pamene mungadutsire, palibe, palibe. Adakhala ngati akuponyani kumanda, koma Mulungu mphamvu yake ali nayo yakukuchotsani kumanda kwanu ndikupatsanso ulemerero. Mkakamireni Mulungu amene adzadabwa nanu mawa. Monga ophunzira anadabwa ndi Yesu, mpaka na Yesu adafika pomafotokoza kuti ndidanenatu kuti Khristu uja ayenera kuti azunzike, kuti mawu ake a Mulungu akwanitsidwe olembedwa ndi aneneri Mose komanso Masalimo, za ine zidziwike. Ndi zimenezi, okondedwa, ndi mawu kwa inu. Njira imene mukudutsa moyo ikuoneka yopweteka, inde, sikukondweretsa, inde, zioneka ngati zakutherani, zakubalalitsani, inde. Chinsinsi chakupambana kwanu chikhale chokakamirabe Mulungu. Ndipo ndili ndi mawu kwa inu okutsimikizirani kuti simudathe. Chilipo china chimene Mulungu akhoza kuchita. Monga adachita ndi Khristu wake, akhoza kuchitanso ndi moyo wanu. Taonani, imfa ndi kuuka kwa Yesu idakhala njira yachipulumutso mpaka pano, kuti yense olapa mtima, yense olapa machimo amalandiridwa. Inunso okondedwa, zimene Ambuye akukuchitiranizi zidzafika pone kuti mudzatsimikiza kuti Mulungudi amandikonda, ndipo mbiri ya moyo wanu idzakhala chilimbikitso chakwa anthu ena, chakwa anthu ena adzalimbirapo mtima kumkondabe Ambuyeyu kudzera mwa inu, mwana wake, kudzera mu mbiri imene mukudutsa moyo. Mukukosa mbiri ndi umboni ndi chilimbikitso chakwa anthu ena. Andimvano okondedwa, papita zaka zambiri, kutchuka kwa Yesu sikudathe. Mpaka lero lino tikulalikabe za Yesu amene ndi wotchukabe mpaka na lero. Komano idafikepo nthawi adaoneka ngati watha. Ndili mawu kwa inu mawu wa lero: pamene mukusunzika ndi kupsinjika, musayese ngati zatha. Pakukakamira inu Yesu amene, chipambano ndi chigonjetso chilipo, ndipo zanu zidzachitikabe monga mmene iye akunenera. Chinsinsi chili pakukakamira Ambuye, chinsinsi chili pakulapa tchimo, chinsinsi chili pakulumikizanabe ndi Mulunguyi nthawi zonse ndi kusungabe chiyero chake. Nkwabwino kuti mukhalebe mwana wake wa Mulungu, osamangozitchula ndikambweneza ena uthenga abusa amalalikira kambiri amene kuti sizidathe, koma yeti iweyo ndiwe mthakati theretu, yeti iweyo uli muchimo kathika. Aa, ndikukamba kuti olumikizana ndi Ambuye, mwana wa Mulungu, olapa tchimo, oyenda naye, amenewa Yehova sawataya. Moti inuyo abale, ngati mnamba kuchita za uchimo, popeza nyengo zanu sizili bwino, bwerakoni, lumikizikani kwa Ambuye ndipo mdalirebe Ambuyeyi. Zopambana za dzina lake la Yehova pa inu zionekera. Khalambeni mwana wa Mulungu pa nthawi imene zili bwino, khalambeni mwana wa Mulungu pa nthawi imene zina sizikuyenda, khalambeni mwana wa Mulungu mu nyengo ina iliyonse. Mkakamireni. Tikamati kukakamira, ndikuti zokupangitsa kuti uleke ziko zopezeka, koma mkakamireni Mulungu, amatha kusintha nyengo ndipo zabwino zina mmoyowu zimatha kubwera. So Ambuye akudalitseni okondedwa, pamene inuyo mutenga step yakukakamira Ambuye nthawi zonse, ndiponso ndi nyengo ino yokha, koma nyengo zonse za moyo wanu, mudzatenga zimene mwaphunzira mu topic imeneyi. Ndikufuna ndikupempherereni okondedwa kuti mwatha kumva maphunziro 10 pamutu umenewu. Ambuye akuthandizeni tsono kuyenda ndi kusunga zimenezi. Chonde chonde, zikhaleni moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, zikhale kamba wanu wa tsiku ndi tsiku. Pamene mudzakumana ndi nyengo ina iliyonse, you can go back and listen to these messages and go forward kuti Ambuye, ndamva uthenga wanu, ndikulebe chitsogolo. Tipemphera. Ambuye Yesu, ndikupemphera chifukwa cha miyoyo ya anthu awa amene akhala akumvetsera maphunziro wonse 10 pamutu umenewu. Simungangopereka mutu kwa wambayi, muli mchilimbikitso chodabwitsa andi muzichitadi. Ndikupempherera wonse amene akukakamileni atamva zimenezi kuti Ambuye, zozizwa ziyambe kuchitika m'miyoyo yawo. Tsimikizani mawu anuwa, Ambuye, pakuchita ndi miyoyo ya anthu onse omvera mauthenga amenewa. Ndikupemphera wena pano amene ndi opsinjika, Ambuye, anafuna kuti tsono angozitaya, koma alimbikitseni, ndipo kutsogoloko adzaperekere umboni za mauthenga awa kuti mudawalimbikitsa ndi kusinthadi nyengo zawo. Mphamvu yanu, Ambuye Yesu, ifikire mnyengo zawo mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndikupempherera chozizwa chodabwitsa chochoka ku mpando wanu wachifumu chafikire ndi kuwapatsa mtendere pa moyo wawo mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Sinthani nyengo zawo, Ambuye Yesu, pamene akukamirani, onetsani ukulu wanu miyoyo yawo. Mwa Yesu Khristu apemphera, amen. Achite. Chinja mastepe, chinja mastepe, aonete singa magia, singa magia, tererimo, tererimo.